Hai, rek balik lagi ning channelku. Ini yang no, ada calling, terus ada seperti itu video. Ini ada Jik, ini ada Jik, ini ada Song, video dari yang untuk Song, terus ada Song, terus ada Song, ada Niki, udah. Dapat baju Jik, wah dapat Niki, ih gimana? Dapat Jik sama Niki banyak. Terus dapat freebies dari depan, kita buka. Oh my god, mau teriak. Woi, siapa ini siapanya? Niki, Jungwon. Niki, oh my god, dapat Jungwon dong. Jadi segitu dulu unboxing gue tentang album ENHYPEN yang Border Day 1. Enjoy this video, don't forget to like, comment, and subscribe. Bye.